Manu jahpu n jaw ra ai sha, anhte hpe asak jahkrung ya nga ai Hpan Karai Kasang a sak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng hta hpring tsup nga malit ga law. Dai ni gaw, manu shadan ga ngu ai ga baw hte n-gun jawm la ga ngu nna ga saw mayu nngai re. Mungga npawt chyum ga hpe hti na nngai. Roma hpung sha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 24, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingrat ya ai a gawp e, dinghpring ai gaw du lu na ma ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Anhte manu shadan ra ai hta nambat langai grau ahkyak kaba gaw, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju re, ngu nna, kasa Pawlu gaw Roma, Korinhtu, Ehpesu hpung masha ni hpe tsun shaleng dan nga ai hpe mu mada lu nga ai. Karai Kasang gaw yubak mara a majaw hkrat sum mat sai mungkan shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai chyeju chyinghka hpai hpaw ya nna, htani htana asak bai lu la na matu, Yesu Hkristu a hpu la ai asai hpe, manu jahpu n la ai sha, lai lai gawng malai hkungga tai nna, wa kau ya sai re, ngu nna tsun da ai hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan hpung masha ni yawng mung, Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe, grai manu shadan let, asak hkrung ra nga ga ai re. Shaloi jang, lam shagu hta chye chyang kunghpan rawt jat galu kaba wa na rai nga ga ai. Nambat lahkawng hta, amyu htunghking aga laika hte, buga ginra lamu ga ni hpe manu shadan ra nga ga ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawde gaw gap ai shaloi, ndai lam mung grai ahkyak ai lam rai nga. 1 Petru a shagun dat ai laika daw kaba 2, kaji 9 kaw na 10 hta e, Karai Kasang lata san da ai amyu langai rai nga ga ai hte maren, tinang a aga laika, tinang a htunghking bu hpun mawn sum raw ai lam, manu shadan ra nga ga ai. Jinghpaw ga gaw mungga re, shaman ga re ngu na anhte tsun lai wa saga ai re. Jinghpaw laika mung, asak 127 ning rai sai hte maren, anhte mung ndai, anhte a Jinghpaw laika hte Jinghpaw aga hte doctor degree hpaji janmau mu nu law law gup la lu hkra, shakut ra nga ga ai, manu shadan ra nga ga ai re. Bai nna, hpyen yen yen nna mung, anhte a dai lup dai hpang buga ginra ni hpe n kabai kau ga, n dut sha kau ga, manu shadan nga ga ngu nna, shadum n-gun jaw mayu nngai law. Nambat masum, anhte lu la ai ahkaw ahkang, ahkying aten hte anhte a kashu kasha sutgan ni hpe mung, manu shadan nga ga. Timohti kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 1 kaji 14, nang hpe ap ya da ai aya kaja hpe anhte hta rawng nga ai, chyoi pra ai Wenyi hte a mahkyung nga u. Tsun mayu ai gaw, hkum shamat kau, shareng u, manu shadan u, ngu mayu ga rai nga ai. Grau nna anhte gaw aten hpe manu n chye shadan nga ga ai. Lu la da sai ahkaw ahkang hpe mung, atsawm sha akyu jashawn jai lang lu hkra, manu shadan na nga ga ai re. Tinang a asak hkrung lam, tinang a kashu kasha, tinang a sutgan hpe nang ngai byin nna ram nna lu ai re, ngu nna n myit la ai sha, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, manu shadan nga ga law. Hpang jahtum hku nna tsun mayu ai gaw, kalang lang anhte gaw, ngai hpa n chye nngai, ngai hpa n lu nngai, ngai hpa n tai nngai, ngai mara lu ai wa rai nga nngai, ngu nna myit la nna tinang a sak hkrung lam hpe manu n shadan ai sha, jut shanang mat chye ga ai re. Dai hku n di ga, dai hku n myit la ga, nu wa hpunau ni e. Myihtoi Esaia laika daw kaba 28 kaji 16, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 12 kaji 10 hta, Yesu pyi gaw, wa hpang gaw ai ni lata htawm kabai kau sai, n jut jahtum nna n lung re nga ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 5, kaji 31 hte 32 gaw Yesu tsun ai, yubak mara kap ai ni hpe shaga la na matu she du sa ai, nga ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte a prat hpe asum n jaw kau ga, tinang a asak hkrung lam hpe akyu n rawng hkra n shakawm kau ga, n hkum n tsup ra rawng gawng kya ai wa rai timung, Yesu Hkristu hte hkrum jang, yawng gaw manu bai dan wa na re ngu, Yesu Hkristu hta myit mada let asak hkrung nga ga. Yesu Hkristu hte hkrum jang, kasa Pawlu zawn galai shai mat wa nna, manu dan ai sasana sara kaba tai mat wa ai zawn, anhte mung Hkristu kaw na lu la ai hkye hkrang la ai chyeju hpe manu shadan chye ai wa rai yang, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawde gaw gap ai shaloi, chyut shara mi kaw sha pyi akyu rawng asung shang ai lam hta shang lawm ap nawng daw jau lu na rai nga ga ai law, ngu nna ndai mungga hte shitsam n-gun jaw dat nngai re. Yawng gaw Hkristu hta manu dan dik ai ni hkrai tai wa manu ga law. Amen.